APHLC asong atumpen nijang Karbi Anglong arlo DCS sa hemalong voter list aputa claims and objection ke phapon along jesemet sik schedule arona tengpen voter list ka selam ponjia phan DCA rideng ka chuning ridun. Paragraph 2 sa paragraph 7 atengpen voter list selam ponte Karbi atuma phan kopini kanahok thetando mapu APHLC lumbajong constituency committee phirangke amai ke phapon along non ke dobam ruling party atuma phan karju pedopon. Karbi Farmers Association na tumpen hanwe kiron pon lapen chirok toka sai kideng pon. Rongarat Abirta ke palipon na tingpen Duarbaguri Press Club abutung kohora soil conservation asai hem ke humridam. Kardom Pini Abirta thanbang Pini limerina hansepi non arjita Birtang tonpen. Pini thang ni phai cresir kep arani nijang Karbi Anglong arong supi hamren along ke do DCA sa hemarlo conference hall along Maiki bi pon non ke wangji Karbi Anglong autonomous council kilik mate MAC kilik ki bi ponji aphanpura voter list ka selam pon along ke chok che kapatini ponji aphanpura racharia song do anaphan nijang Karbi Anglong DC Sangpi Krishna Barua ahin pen ke phapon along APHLC asong atum ta chitong don si jesemet pet Karbi Anglong autonomous council kilik mate MAC kilik aphan 6 schedule arona tengpen voter list ka selam ponji aphan DCA rideng ka chuning ripedodun. Pini labang somay Adap por phai kresia pon malompen pangcheng ponsi kachitong dun racharia song ASDC Congress BJP APHLC atum amina alam the DCA thengno chebidun mate jaidun si ason aron che jongpon labang soja mekibe dopon nang kokke Assam State Election Commission ahin pen aron ki pathika tengpen Karbi Anglong autonomous council kilikipe dopon pe aprang electoral roll along amen ki thap ki chok che kilangang sai pe media long racharia song mate asongja poatu maphan kachirap chito dunjia phansi lam theke an pon puta DCA hin pen pachini totang te Pini labang soja mek aputhak APHLC amai phu pitong kaning jema arju pon thusina autonomous state sikha lasila 6 schedule kape phuk long le det ja phan ke iltutom Karbi lapen inglong arat tungi thur pak nangi lage non election to CEM ke plang kang tum poma CEM ke plang kang tum poma election pe do no jat pe do ling pe do nang polote hadi akam bang na che plangi ke la so autonomous po bang det po district council po na ji ke do la polote ilitum afan 100% nitum phan ang pinangi sonta pulong le lo lage hala Assam government ko pimai vi hala panchayat ating si claim po dake reservation put ilitum thang da long le lo dake reserve je hai hala tribal bell and block son hai non ke itum adet se ahem phu hala nang je plang to dead le panchayat pe nang je plang to dead lo te ilitum hasin nang reserve pi wong si claim to le pon ke yeah ahem phu ke bang lon ke je plangi athema o hala bang atum phan voter list voting rights ki pi pe na job dei Pini ta enot Nepali amunit sinang ningje dun meeting alang lagi meeting na dun ita aron ave lasin ni directly pukok lo nang dang na ningje dun ya aron ave na aja kong na kay advice dun ita aja kong ave copy article pe lo na copy section pe lo nang nitum ban advice po di lahelo nitum lahelo chini nang la solam serious alam lo sita nitum ma thalo la son bangali jong si unen de la peder chok sita chok la los aron bang siam serak siksinul pangtang serak pupilo ti ilung avidet kivir lo mati no non tribals atum ningkan krihini dak ke do thir atum aphan kali polotang ta men ingkan edji pola so puthak kopi poje pili meeting long ni tum pudun lo siksidul la tengpen ningkan krihini la itum autonomous district day autonomous district kapang ni keseng ningkan krehni aprang namane 1938 aprang kewang atum aphan si amen do chot ni da non tribal do man ke tribal kaliya do Hamran pen Rostom Inti 365 News India. Lakhaing Koira Troke Parlo Duarbaguri MAC Constituency Angkang Kahora Soil Conservation Divisional Officer Asai Hemalong
Pinanganar ni penta office asai phula pen officer atum asai hemche damwang we pin pu pherangke aphan rongarat atum pen birta ke pale pona tengsi pherangke bitong atum adimaklong along an kahumri dam bangsolong thekdamlong sai hem asai phu bangpli an si chitong dam chot lapente halapu senior assistant claim bangphi basapi ingtipi lapen junior assistant claim bangphu Bidyaram taropen nangkachi thando na tengke staff bang kebdo lapen kiso ajok leave ke na tumta do uputa nang pachinidon tela der office long staff bang andolo itu office staff ke dar office tingge bang keb andu bang keb duang bong pen dak quarter do bang keb atu pen itu bang keb fil tumhan stami dak bipon masih fil tumbang fil gedam song tatu bontai si mang humeme alam phirangke atum register along attendance kilang ponahut thek ponlong chokomaratum achiklo attendance redak avi pin lapen staff ta bang pliansi chitong dam chot aduntu halapu soil conservation divisional officer hukum nada bang sitami saihem chewang vi pin busirong arada tumpen phirangke atum aphan nang pachinidun lapen dio hukum nat ke saihem chidam de pin si bainong sitami chu en bom lo puta cherok tok arada tumpen phirangke atum aphan nang pachinidun pinpur ponmi labang so saihem ake hoi nat asang ho non retirement ke dam thupo anlo sita sai ka cheklem la puhenlo bang iber mami Coba staff bang andolon staff kini tumke office sitting ni lama bangkep bantu dio sar bang bang lasi sarlam the ason sarave oso chehok mengave phijureng dok puason ke peman ripusi chirok tokara ta tumpen tuning ripon lasi lapusona bang phumate dio hukum na da phanje semet sai ke pacheklem pa me ponjia phan Karbi Anglong ke charibom Dr. Tuliram Ronghang local MAC Richard Tokbi MLA Dr. Numal Mumin MP Horen Singh Belapen Soil Conservation EM Madhuria Dhekia Phukonatum aphan arona tengpen ingsai ponsi sai ke pacheklem pon pemeji aphan chirok tokara da tumpen lamthe jong pon adun thula pusana sai monon phi maduta pachoklem pon hai hede ji aphan ingsai ponang puputa chirok tokara da tumpen ningje pon Dehuri pena Mo Singti 365 News India Pini thang ni phai Krisir ke barani APHLC Lumbajong Constituency Committee atum pen tong sekot pherang ke amai ke phapon lapen labang solong jesemet patumi je ai ka thara me phike kai pona puthak me phike kai pona tuma phan ningduk che paklang APHLC Lumbajong Committee amai phura jenti mung pen karju pedopon 6 schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen voter list jong si selampulo tangte BJP asong along kachirab dun bom akarbi atuma phan kopinia kisung dojima lapen kichia suatum vote nang jog dun long letet pen BJP asong along kachirab dun akarbi do an akisung chitong nang kokjima puta karju pedopon adun thuning je pon Karbi aso aphan bang kichia suatum thero pen nang kapaching baralam kaning je mate ekithana joksi mepi ke kaipon ke ingnekta me mela pen ruling party atum si oppositionally dara phan mepi ke kaipuke non desi thekdun long lang puta ningje pon adun thu MLA Dorsing Ronghanga quarter along arlo solam ki kiklang rok amatsi halaki dip iji pu aphansi je ai ka thara phan thangbak beanong ki jo chot maputa APHLC Lumbajong Constituency Committee klembang phuatum pen ningje pon pinilabang solong APHLC Lumbajong Constituency Committee amai phu Rajen Timung chunbang Anthony Teron kong chunbang Diori Teron lapen women wings mate sorlo atum pen Rita Kramsapi nang chetong dun selam nangi Bondame non lahai patesi non bangke council election na por hoda bangke kalili pencil adak ponchai da rules ateng pencil adak senang conduct je pansi alang tum kapor hi laso pena jo si lamthe si ni pachini dunlo nangle tu media atru hoi pen Bono me hala daga bangke patumi apor thegramlong lo BJP tum bangke thero pen ke pangbar posidi tumke alang liphan condemn lo la pente ami phi an alang tum kai pon lo pusalang tum chipulo la pen lan chota kalilan
alang tum ahem anda gherau I pusi alang letum pulo lake therak ta mimi isi lang namlo pulote nilitum APHLC lumbajong constituency hoi pen gaya alang letum pan karjugang tung gela hello damtangani andame paragraph 2 subparagraph 7 ate pen votarlis itum selam nangji pulo la selam dia te kopini alang itum BJP tum along ke do prek akar bia tum penia ke no do pogima Dipupen Agustin Ingti 365 News India. Karbi Farmers Association lapen SDVO Dipu atum cepatir pipon si Pini thang ni pai Kreser kebarani Sericulture Training Center dena rong along hanwe kachopang reng chirok tok amai lapen hanwe kiron amai sai chuti kira datumapan pipa jirpon Pini labang so amaya long chitong dun Hawar ke hat block veterinary officer Dr. Longchong Ingti KFA CEC amai puting ku Ingti Kongchun bang Soron Sing Rongpi Assistant Finance Secretary Robinson Rongpar Denarong KFA Maipu, Sunil Terang, Dun Maipu, Jemesing Tiso, Denarong KFA Aro Chunbang, Opon Kiling, Dokmoka KFA Aro Dun Maipu, Son Sing Be, Chunbang Monarson Pangcho, Tekelangjun KFA Aro Amaipu, Sem Sing Ingti, Chunbang Monindra Rongpi, KFA Paklong Kamaro Amaipu, Mohon Ingti, Lapen. Langlokso KFA Aro Pen Sing Be, Atum Chetong Dun Pen Chirap Cheto Dun Sik Mesen Pen Mai Pachun Pon. Itum dia pembang hek melo lape department atum si pakai tang hek dinglo hal dak sabe ni tum alang tum department atum hoi pen ni tum ta adim ta lang to survey ta kuri ta lape na adim sabe ni tum lang to pen ni tum training ote seke ta ni tum ta pidang to lape department ta pidang to nasi ta ara ta tum ta me den go ara tum mane ki claim jani nge hang tum bolte fishery ki claim jani nge hang tum bolte tum fishery department ka ta me ni tum officer lo penel tu nanti TV penel tu lahai seke ganji bolte na tum ning hang tu bolte lata nang nama diji na penel tu malo do ola penel tum nong sericulture pini kala so sai hem kele tum nangi kele tum kela ke to lo sericulture sai hem no na so sai hem kele tum lata ele tum malo agriculture mate ele tum na sai hem ki jawab lo News Desk Report 365 News India. Pini Abirta ke lapuan sekang ton iglo ajo ke me Kardom